Yay, muy buenas a todos chavales, ¿qué tal? Saludo de Chris, ¿cómo lo lleváis? Espero que bien. Nada, os traigo un vídeo de Killzone con un par de partidas multijugador, dos rachas que me saqué bastante buenas, y enseñaros el primer mapa de la primera partida, que es el bosque, que está bastante guapa, es súper grande, y bueno, enseñaros un par de sitios que tengo allí en el bosque, que bueno, me saqué un 14-0 con el LS70. Muy guapo, muy guay, muy guay. Y nada, que lo veáis y lo disfrutéis. Tenemos esa. Y luego os quiero enseñar a otra partida del m55. Es un arma bastante guapa, polivalente, muy chula. Arma de asalto muy chula, muy chula. Y lo tengo con la mira ACO. Y está bastante bien esta arma. De los fusiles de asalto que más me mola es esta, ¿no? Tira, tiene cadencia y tiene bastante alcance, porque con la mira va de muerte, mata bastante, ya lo veréis en el segundo vídeo, que es un arma bastante guapa, que si tenéis dudas en cogerla o bueno, o ponerla como favorita o algo, pues si veis este vídeo, pues que no tengáis dudas. Y nada, sobre todo se va un poco para arriba por el retroceso. Pues nada, agrupar bien los disparos, que cuando agrupáis bien los disparos esto mata, es mortífero, es muy guapo. Me mata bastante, o sea que ya lo veréis. Pues nada chavales, que disfrutéis los vídeos, que os mole y ya diréis algo, ¿vale? Venga, un saludo de Chris, hasta luego. I see you looking, I see you looking at me. You're always looking, you're always looking, you're always looking at me. I see you looking but you don't say nothing. I see you looking but you don't say nothing. I see you looking, I see you looking, I see you looking at me. I see the look of love shining in your eyes. They shine so brightly every time you walk by. Are you the one for me? Will you let me know? I just can't help myself, I'll never let you go. I see you looking, I see you looking, I see you looking at me. You're always looking, you're always looking, you're always looking at me. I see you looking but you don't say nothing. I see you looking but you don't say nothing. I see you looking, I see you looking, I see you looking at me. I see the look of love shining in your eyes. I see the look of love, it shines.